Syalom man banta kerina perpulungen ni Tuhan, i ja pa pe kam ringan. I bas wari Minggu, i bas wari enda meriah ukurta jumpa ka kita mulihi, i bas kita murati Kata Dibata, i bas kita ngikuti kebaktian Minggu si ilakoken kita i bas rumahta sekalak-sekalak. Sope denga iogeken kami Kata Dibata sebagai renungenta wari enda, ras lebe kita ertoto mindo penampat ras gegeh man Tuhan Dibata. Ertoto kita. Bujur Tuhan, wari Minggu enda, tanggal 5 April tahun 2020, banci denga kami ipejumpaken Kam ras kerina kalak si nggit denga megiken KataNdu i ja pa pe ringan. Pasu-pasu kata si peseh kami ras si megikensa pe, gelah lit enda ketutusen ate kami ras pengarapen si tetap paguh i bas kerina kegeluhen kami. I bas Kristus kami ertoto. Amen. Sebagai renungenta, i bas wari si sendah enda, kekelengen ni Tuhan, i ja pa pe kam ringan, erpalasken Kitab Markus pasal 11, ayat 1 seh ku bas ayat 11, i jenda iogeken kami kata enda man banta kerina, mari ras-ras kita megiken, ntah pe ngogesa i bas Pustaka Si Badianta sekalak-sekalak, bagenda nina, Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem. Seh me Ia i Uruk Seton deherken Betfage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelde tambat si la pernah iresak kalak. Iosari nalina jenari baba kelde e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan.' Minter ka kari iulihken ku jenda." E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelde deher dalan, tambat i bas pintu rumah. Asum ia ngosari nali kelde e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelde e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka pelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelde e, e maka iresak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, si mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. Idapetina kerina si lit i je. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Enda me Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda. Sekali nari ikataken kami syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, la siarap. Kita lebe tentuna enggo lit 3 minggu kita ngelakoken ibadah Minggu i tengah-tengah keluarganta masing-masing. Janah pe la ka sigejap enda, enggo ka enda masuk kita ku bas Minggu Palmarum, tah pe Minggu Lambe, si ningetken kita bahwa enda me Minggu Pasion si pepituken. Artina pasion-pasion si ibentasi Jesus i bas Ia ngembarken beritaken Kata Dibata, i bas Ia matuhi kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenNa. Enda tole isingetken man banta, uga Ia ersikap lako banci ngaloken si bakal ilakokenNa, ialokenNa i bas kerina dahin si isuruh Dibata i bas kegeluhen Jesus sendiri. E maka i bas wari si sendah enda senina ras turang, adi siidah ndai uga enda sada keriahen, e bentuk respon daripada manusia. Ras pe si peduaken kari i bas Kata Dibata enda, janah uga ka respon daripada Yesus Kristus sendiri i bas memaknai kai si jadi keriahen geluh manusia si ngalo-ngalo Ia, Enda me dua hal si jadi renungenta i bas paksa enda, i bas Minggu Pasion si pepituken enda. Keriahen ukur. Adi si nende si pertama lebe, meriah ukur i bas ngalo-ngalo Yesus e. Palasna salah sada lebe keriahen ukur kalak si nterem, e mekapen. Sebab enggo tandai kalak ise Yesus. Enggo ibegi kalak beritana bahwa perbuatan-perbuatan yang ajaib yang Yesus berikan dan Yesus lakukan melalui tanda-tanda mujizat, tanda sengget si ilakukenna i bas pelayanenna, enggo mbar beritana. E maka mesikel kal kalak lako banci ngalo-ngalo ia dengan motivasi adalah bahwa reh me sekalak raja, pangeran si cukup meherga, mehaga ku tengah-tengah kegeluhenna. E maka la banci lang si ilakoken kerina jelma i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus bengket ku kota Yerusalem adalah emkapen ipersiapkenna me keriahen ukur si lit bas ia. La banci lang raja yang akan menjadi pembebas bagi mereka itu adalah bayangan dan konsep berpikir mereka seperti raja-raja dunia yang datang dengan pakaian si cukup mehaga ras pe ngersak kuda si cukup gagah. Si erbahanca tetap ukur manusia si ngidah kerehen raja enda ndai. E maka si lakokenna arah respon manusia itu sendiri adalah ia mempersiapkan kedatangan pahlawan yang mereka inginkan dengan melakukan satu tindakan si kin enda menurut si ilakokenna kerina i je, lit deba si nangtangi bajuna, ngkimbangkenca i bas dalin si bentasi Yesus e. Lit deba lawes ku juma netek lambe lako banci itamaken i bas dalin si bentasi Yesus e, ras pe erbahan tanda-tanda keriahen ukur arah simbol-simbol ncidahken sada pesta si mehaga. Ras pe la lepas i je nari emkapen lit sorak si erburak-burak. Lit enda sorak-sorai yang begitu mereka tunjukkan dari keinginan mereka untuk menyambut seorang pahlawan dan raja bagi kehidupan mereka. Sorak-sorai enda tentuna enda enggo erbolo-bolo nari nge enda begi. Sorak-sorai si dem alu keriahen ukur ras semangat yang timbul dalam kehidupan mereka. Em si icidahken manusia. Dan yang kedua adalah, uga akapndu ketika Yesus akan memasuki Jerusalem? Apakah seperti penampilannya seperti yang orang banyak harapkan atau tidak? Jelas sekali berbeda. Bedanya adalah ketika kita melihat kembali, uga akapndu Yesus i jenda, versi Yesus dengan versinya sendiri, datang menghampiri orang yang sudah siap menyambut Dia, yang meneriakkan, "Hosana, Hosana," alu baba ras biberna nandangi Yesus sendiri. Tapi Yesus datang dengan versinya sendiri. Emkapen Ia datang bukan dengan kuda yang gagah, tapi Dia datang dengan kede beruna. Ras pe si peduaken, reh Ia dengan pakaian yang biasa-biasa saja. Jauh sekali bedanya dengan harapan orang yang mengelu-elukan Dia ketika memasuki kota Jerusalem, saudara-saudaraku. Dauh kal bedana. Alu litna uga Yesus ncidahken diriNa, lako banci ialoken kalak si enggo ertima-tima nandangi kerehenNa ku kota Jerusalem. Tentuna jenda Yesus datang dengan versinya sendiri, dengan tujuan yang pertama adalah kerehenNa nehken sura-sura Dibata. KerehenNa emkapen, sebab Dia tahu kayu persilang sudah menanti diriNya. Tapi orang banyak yang menunggu kedatangannya tidak tahu akan masalah yang demikian. Mereka tidak mengerti dan tidak mau tahu akan apa yang harus Yesus hadapi. Mereka hanya menginginkan pembebasan tanpa mau tahu bagaimana pasion-pasion penderitaan Yesus sendiri untuk nehi sura-sura Dibata i bas geluhna. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, rikutken temanta i bas paksa enda emkapen ngikutken Yesus. si tetap enda sicidahken i bas kegeluhenta, ajar-ajar Yesus si 12 kalak ndai. Untuk mengikutken Yesus e, ternyata ada syarat-syarat yang harus mereka ikuti. Toh lawes kam. Lit kari kelde si tambat jah. Osari nalina buat. Adi lit kalak nungkun, kataken, "Perlu Tuhanku." Berarti itu adalah syarat yang harus mereka lakukan. I bas ia ngikutken perintah Yesus selaku ia pengikut Kristus itu, harus kepeken ajar-ajar yang pertama yang mereka lakukan adalah harus mereka mengalahkan keinginan hati mereka. Tidak banyak cakap, la neko-neko, la memberontak, tapi harus mendengar apa yang diberitahukan perintah oleh Yesus sendiri. Berarti jenda siidah untuk ngikutken Yesus e, syarat utama adalah mau ras pe ngikutken aturen-aturen si ibereken Yesus. Kuncinya, mereka berhasil mengambil kelde si harus iresak Yesus. Kunci untuk mengikut Yesus adalah mau dan mendengarkan, dan hasilnya kita bisa melakukan apa yang Tuhan mau dalam kehidupan kita. Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah enda, temata nina emkapen ngikutken Yesus. Mengikut Yesus. Bagaimana kita memberikan keputusan untuk bisa mengikut Yesus dalam kehidupan kita? Yesus katakan kepada kita hari ini, kuncinya adalah hati kita. Uga kita i bas masa si genduari enda, kalau 1 hari, 2 hari, 3 hari, 1 minggu kita suruh berdiam di rumah, mungkin oke-oke aja. Tapi penyebaran virus COVID-19 semakin merebak. Tapi pemerintah Tuhan pakai untuk menghimbau tetap diam di rumah. Kita sepakat justru mengatakan dan berdoa untuk para medis kita si lit bas Indonesia enda. Uga adi akapndu la kita menahan diri, sakit kari merak jalena virus reh ku tengah-tengahta. Uga akapndu, apakah mungkin rumah sakit para medis ipakeken pe untuk merawat kita? Tidak mungkin. Jadi arah kata enda gugus yang paling depan adalah Yesus, kuasa Dibata. E maka ipakekenna pemerintah ras para medis ras rumah sakit si banci enda nampati kita. Ras kita kerinana sebagai pengikut Kristus harus patuh terhadap perintah Dibata bage pe para pemerintahenta. Ajar-ajar Yesus ndai adi la ia patuh ngikutken perintah Yesus, mereka tidak akan mendapatkan kelde yang dibutuhkan Yesus. Kita pe bage wari si sendah ras seterusna. Stay at home, tinggal dulu di rumah. Tahan diri. I bas kita menahan diri enda, tentuna kita berpartisipasi ras kerina rakyat Indonesia untuk memutus perkembangan merebakna virus enda untuk semakin dipercepat ia pas peredaranna. Kita memutus mata rantainya. Tetap tinggal di rumah. E maka si peduaken sebagai renungta, sebagai pengikut Kristus adalah kita kembali mengingat ketika Josua sebagai bahan perbandingan man banta. Uga kam i bas Josua pasal 6 ayat 10, ketika ikatakenna man kalak Israel, "Tolong ula lit si ngerana, diam, tetap diam. Gelah tembok Jeriko pasti bisa akan runtuh." Adi bangsa enda terpengaruh dengan bisikan-bisikan, pengaruh-pengaruh bangsa di sekitar yang mengejek mereka, mungkin apa yang Josua inginkan dan Tuhan inginkan bagi bangsa ini tidak tercapai. Tapi ketika bangsa Israel mau berdiam diri, ternyata Tuhan bekerja bagi bangsa ini. Kita pe masa si genduari bage. Uga kita banci ngikutken Yesus, adi buen kita ngerana asangken kinitekenta turah man Tuhan? Uga mungkin kita ikataken sebagai pengikut Kristus i bas kegeluhenta, adi pet denga kita lalap enda si juru-jurun i bas kegeluhenta? Ini saatnya bukan seperti itu. Tuhan turun tangan kepada kita semua. Ketika kita tidak memiliki kemampuan apa-apa, kita berdiam diri di rumah. Jauh dari kebisingan, jauh dari kebiasaan-kebiasaan si biasa nikmati kita. Diam di rumah. Tuhan turun tangan. Tuhan menunjukkan kuasa-Nya, menyelamatkan bangsa-Nya. Pekena kiniteken man Tuhan. Jawaban atas doa-doa kita bersama. Tuhan akan memberikan kemenangan bagi orang yang tetap setia, nggeluh i bas kiniteken ras pengarapen man Tuhan. Mejuah-juah man banta kerina, jadilah pengikut Kristus. Ikutken Tuhan, melala pe perbeben. Tuhan akan kasih kelegaan bagi orang yang setia. Tuhan si masu-masu katenda, syalom ras ertoto kita. Bujur Tuhan, pasu-pasu katenda kerina, gelah banci jadi ulu gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Cidahken penampatNdu man kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin.